Trow nanga a frow dati. Èn dan yu e kisi wan huwelijksakte, dan ini a ai fu Masra Gado, Masra Gado e keur a sani dati wan rechtvaardig sani. Kon go na Hebreeën 13 vers 4. Want furu fu unu e fronse taanga now ete, te den man e yere trowtori. Wan sani a sani, den man wani de yaren nanga wan frow, ma den no wani tyari a frow go a CBB go trow. Wan frow e de, wan omgekeerd ook tu. A man e wani trow nanga a frow, ma a tegenpartij, a frow, no wani trow. Wel, efu a frow dati o hori yu ini sondu, san yu mus du nanga so wan sma? Yu e koti kmopo fu a sma dati. Dan yu e suku wan sma wel san wani trow. Want a sani a sani, nanga dati yu e du a wani fu a moro hei wan. Leisi gi mi, soldier. A buku fu Hebreeën, hoofdstuk 13, vers 4. Fu go trow abi bun nen gi ala suma. Dus te yu o go trow, na wan bun nen yu o kisi ini a samenleving. En op de eerste plaats, yu o kisi wan bun nen kon miti Masra Gado. Leisi. Èn a trowbedi no de pori, ma Gado sa krutu den huru suma nanga den suta suma. Dus ala sani san e psa ini wan huwelijk tussen wan man nanga wan frow, zelfs te yu e tan bedi nanga yu frow e roman, Masra Gado taki a no sondu. Solanga yu trow nanga yu frow, san yu wani du nanga yu frow ini a pikin kamra dati is rechtvaardig in de ogen van de Heere God. Dati un leisi a soni. Daarom wi e kon sori unu taki a waarheid ini a kondre, a waarheid no de. Wat zonde is? Kan ik het even voor u lezen? 1 minuut van u. Even snel. Sori a moeder fu unu dya san na sonde. A buku fu 1 Johannes, hoofdstuk 3, vers 4. Da suma disi du sondu dorodoro, broko da wet tu. Bikasi sondu broko da wet. Dus moeder, efu wan sma aksi tra leisi san na sondu, dan yu mus denki pikin taki sondu na te yu e broko den wet fu Masra Gado. Ma moeder sabi san na den wet. Dan wi kon bigin eerst san un mag weri leki manengre, èn san den umasma mag weri. Dyompo go ini na Deuteronomium 22 vers 5. Want efu wi broko den wet fu Masra Gado nanga den komanderi, Masra Gado kari a sani sondu. Dus now un sabi taki te yu broko den wet, dati na sondu. Ma san na den wet precies? Leisi. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 22, vers 5. Wan uma no mus weri krosi disi de mansuma krosi. Dus moeder, leki fa mi ben kari moeder, efu moeder kan abi wan 1 minuut even fu arki. Efu un ben de getooid, un ben weri yapon of rok, un ben de nanga hadja, un ben de nanga weave. Moeder mus stop fu arki. Moeder mus stop. Zo moeder stoppen om te luisteren. Moeder no mus stop toch? We, na dati Masra Gado taigi unu èn Masra Gado komanderi unu taki wan frow no kan weri san wan manengre e weri, en omgekeerd ook niet. Un klari en gi moeder even. Èn wan man no sa weri krosi disi de fu wan uma. Ala suma di e du so, de du takru gi Masra yu Gado. Kon aksi moeder wan vraag even aan de hand fu a Bijbeltekst disi. Masra Gado wortu taki wan umasma no mag weri san wan manengre e weri. Te yu luku lontu yu, den sani san den umasma e weri. Ini sortu overtreding de volgens Masra Gado wortu? Want wan sani e behoren na wan manengre, san den frow e weri, san den umasma e weri. Kan kari wan sani gi mi nomo. Manengre, unu manengre srefi e weri. Ma meki en moro makkelijk. A langa bruku, moeder. Dus a langa bruku, umasma no mag weri en. Dus dati na wan sani san wi e si taki den pipel fu unu no e span. Want wi e sori den taki a de ini a Bijbelbuku. A de ini a Bijbelbuku. Èn den manengre, wi e si taki tide dei den manengre, bepaalde fu den, den no e frede Masra Gado, ma fu den verkiezen fu weri wan koto pasi strati. E du leki umasma, e broko pols, ala den sani dati. E poti make-up, e poti weave, den sani dati. Ma Masra Gado taki wan manengre no mag weri san e behoor na wan umasma. Pardon? A gebore so. Kon leisi en gi moeder even taki a de ini a Bijbel taki wan manengre, wan blakaman nanga wan ingi no mag du verwijf. No mag du leki wan umasma. Kon even na 1 Corinthians 6. 25 daarin. Hoor dati, ai, leisi dati, leisi dati. Dus, ala den sani. dati un sabi, moeder. Omdat san na sani. Ala sani san wi e du, wi e hori den wet. Na wan yeye sani wi e du. Ala den sani, daarom meestal te yu si taki wan frow e weri wan langa bruku, a frow e wani teki a vorm aan fu wan man. Efu kba a frow altijd wani bigi feri. Ini oso a frow altijd e wani de, dati a masra fu en, wat tegen Gods woord is. Want wan frow mus de onder wan man. Niet als een slaaf of wan figi futu, nee. Ma dati na a orde fu Masra Gado kba. Verder kba, lees het. A buku fu Deuteronomium, hoofdstuk 23, vers 17. Yu no sa abi wan huru uma fu den umapikin fu Israel. Efu wan man disi de wan sodomiet fu den manpikin fu Israel. Moeder sabi suma na wan sodomiet suma? Moeder sabi a verhaal fu Sodom en Gomorra? Èn san ben psa ini a foto dati taki man nanga man ben dyompo densrefi. Taki man ben du leki frow. Èn taki san na sani, manengre srefi, den man no ben wani, te yu ben go leisi a verhaal. Wantu engel ben kon na sei op bezoek, den engel san ben o vernietig Sodom en Gomorra. Te den man ben bigin e owti tapu den engel. Dus dati wani taki, den man ben wani puru den lostu tapu den engel. Dati na wan sodomiet. Wan sodomiet na wan man san e du leki wan frow, èn wan man san e verlangen de taki, a man no wani wan frow leki en partner kon taki. Maar hij verkiest eerder om te azen op een man, om zijn lusten te botvieren op een man. Dat is een sodomiet. En daarom abi den belangrijk taki wan sani san wan manengre e weri. A belangrijk. Dus san meestal wi e yere ini a samenleving. Ja, maar mijn kind is zo geboren. Nee, is niet waar. Ja, nee hoor, dat niet. Is niet waar, moeder. Ala sani san skrifi ini a Bijbel, ja. Ja, Masra Gado ben meki ala sani oprecht. Ja, kon na a wan dati. Even, moeder, even snel. Want mi abi fu leg uit, den ini a finesse fu man begrijp. Lees het even snel. A buku fu Prediker, hoofdstuk 7, vers 26. Èn mi ben feni wan sani disi de moro bita leki dede. Wan uma disi ati de wan trapu nanga wan neti. Vers 29. Luku, disi nomo mi ben feni. Gado ben meki mansuma fu du leti, ma den ben suku fu meki furu sani. Dus a sani san mi wani sori moeder taki. Di un ben leisi Deuteronomium 22 vers 5, taki wan frow no mag weri wan langa bruku. A no, un no skrifi no wan Bijbel, moeder. San wi e kon sori unu, moeder no ben sabi. Efu moeder abi ten, moeder go na oso, dan moeder go suku a tekst disi, dan moeder srefi e leisi en. Taki wan manengre no weri san wan umasma e weri owktu. Is tegen Gods wet, moeder. Hoor, moeder? Oké dan. Alsjeblieft. We are gods, we are kings, we march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.